Bye. Balik dong. Jangan malu-maluin orang tua diri sampean. Gara-gara Gatut Kaca membawa bibi sampean Dewi Durpani di negara Martang lagi viral. Lagi jadi omongan di negara Martang. Ponakan lagi ngeceng-ngeceng encek. Ponakan lagi demen sama encek. Laki nggak kekurang perempuan, umpama Gatut Kaca pengen berumah tangga, jangan lagi sifatnya tibang satu perawan, 10 sekali nikah, mual kekurangan modal ramanya. Nah, yang penting mah jangan ke situ atuh. Jangan maluin orang tua tuh. Mana Dewi Durpadinya? Jadi bibi Dewi Durpadi mah ada. Ada Rama. Di mana? Lagi di kantongin. Waduh. Ya udah balik. Kalau memang kejadian anak mulangin Dewi Durpadi sekaligus anak balik, biar anaknya bertanggung jawab. Gak bakal terjadi apa-apa diri sampai di negara Marta di Hampura. Yang penting bergantung kaca minta maaf. Ya sebelumnya diri kaulah minta maaf Rama. Daripada Gatut Kaca nggak jadi pada bibi Dewi Durpadi, lebih baik Gatut Kaca gugur, lebih baik Gatut Kaca nggak kawin seumur hidup. Jangan malu-maluin orang tua tuh. Turunan di mana emang? Rama teh ngurusin anak dari kecil sampai gede. Kalau Rama mau hitung-hitung bukannya tibang sejuta, 2 juta, 100, 200, hampir mau semiliar ya habis. Banyak lain ongkos SMP tibang 10.000, anak bergocap gak kurang dari gocap. Coba gocap kali 3 tahun di SMP, giliran SMA mah pengen 100.000. Kalau di rumah jajannya es krim. 100.000 dikali 3 tahun, waduh. Biar kayak gini juga man si Batu Kaca sama motor udah habis 4. Beres itu berarti ada kemajuan. Asal dibeliin motor, motor bagus, besok udah tinggal knalpot, ya doang yang lain mau dibukain. Gitu kalau punya anak muda mah. Ya gitu aja mah nggak jadi soal. Namanya juga anak muda. Yang penting udah tua nih jangan atuh anak nggak nyenangin orang tua nih, jangan maluin orang tua atuh. Dan yang namanya orang tua mah nggak ada yang minta dibales bekas ngurusin anak, nggak ada. Lihat anak senang, ya orang tua udah senang. Hah? Lihat anak bahagia, orang tua juga udah bahagia. Tapi kalau kelakuan kayak gini mah waduh. Somal, Rama somal. Iya, maloy. Maloy. Apa itu somal, Rama? Malu. Malu. Sama lu malu ya. Kagak. Ada yang macet. Ya, sekali lagi Rama, bekal paribasanya lagi sifatnya hidupnya Gatot Kaca. Kalaupun jadi mati, kehilangan nyawa, Gatot Kaca siap demi mempertahankan Ibu Dewi Durpadi. Wah, orang kuat dipaksa. Nanti mati, sampai mati dulu. Gak bakal diserahkan Dewi Durpadi pada diri kau. Maju, kurang ajar, maju, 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 maju. Sayang diri sampean pada diri. Lawan, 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 lawan. Apa salah pergaulan kali ini anak? Bukannya tibang sama Dewi Durpadi aja, kadang sama bapak juga kebetulan melawan. Bapaknya kok beli dihargain buru-buru orang lain. Bangsat bener ini anak. Yang dulu jadi RW, Boy. Anak udah gak ada pandangan sama orang tua, berarti orang tua juga udah gak ada rasa kesayang kan. Hah? Kalau apa kejadian bapak kudu kalah timbang lawan anak, malu berarti. Man, aku punya ajian kuku pancanaka. Kuku tuh. Kuku pancanaka, diri aku jangan lagi sifatnya timbang Gatot Kaca gunung ditusuk kuat maur kayak saman berebut tumpeng sama bapak Jeroji. Tuh berebut tumpeng sama siapa kayak tuh. Ini mama saudara lagi berebut buru-buru sifatnya timbang tumpeng. Beras aja yang bilang gini-gini. Wah, Ada banyak anu. Dipatenik ini anak pada diri wayo. Tahan. Tahan ini. Udah kesal banget dia dia tuh. Ada orang udah ngerekat belum dia. Dekat banget dia mah. Sadar gak dari sekalian? Ya Pak, tadi saya bilang Rama, lebih baik mengukur Gatot Kaca daripada nggak jadi pada Dewi Drupadi bibi diri kawa. Wah, bodoh-bodoh lawan. Tahan kuku pancanaka Rama, kurang ajar ya itu. Wah, Semua takut. dari depan, mau dari belakang aja tuh. Ah, ledek. Kayak gitu namanya. Anak baru juga punya mobil. Berlipas udah ngelawan orang tua. Mau udah ikhlas mobil. Bagaimana mobilnya udah impas di mana? Ayo, jangan banyak cerita. Ayo. Terus. Ya. Sehat deh. Buat apa kayak gitu. Kagak percaya sih rumah. Maaf Rahmat. Apa tadi Gatot Kaca bilang demi suka demi cinta Gatot Kaca ada Dewi siapa nama siapa? Tahu-tahu udah gede ngelawan sama orang tua, masih kecil aja batang leher ditekuk. Iya, digedek lagi. Nyewatin bener ini anak. Padahal yang namanya orang tua biar 1000 kali kesel sama anak, anak 2-3 hari nggak kelihatan orang tua udah lama kelongok. Watir mewatir. Iya, watirnya orang tua. Kakang Bratasena, bagaimana? Jangan terlalu dihajar, jangan sampai kejadian berada Gatot Kaca jadi celaka. Bagus jelek juga itu anak kakang. Mending ini bukan kakak. Jadi Gatot Kaca berani ngelawan, iya kon. Nggak disangka itu Gatot Kaca kudu ngelawan. Ya kalau gitu, biar nanti saya ngasih pelajaran pada Gatot Kaca. Udah aja mati ini baginda. Sayang mah sayang, daripada dia maluin orang tua mau mendingan dimatiin sekaligus. Kakak yang tanggung jawab. Itunya berdasarkan anak 3 ini. Mati 1 masih 2. Si Antarja mah katawan. Ya tenang, nanti saya nemuin si Gatot Kaca. Gatot Kaca ini sama. Ada kawan, Antarja katawan. Antarja sampai si Gatot Kaca. Gatot Kaca ini paman Raden, Paman Dipati. Sadar kasih, mudah-mudahan datangnya paman Kadanir sampean bisa sadar atas kesalahan-kesalahan Gatot Kaca. Kemari dulu paman. Siapa yang Hiburan Tante Sari. Terima kasih Pak. Nah, itu.